Bonjour à tous les amis, ici Sherisal qui vous parle sur Roblox. Aujourd'hui on se retrouve pour une autre vidéo Build About for Treasure, ok. Donc cette fois-ci, désolé, je vais sûrement utiliser ma voix pour le commencement, mais après je vais troller des gens. On va essayer de les troller un petit peu, par exemple avec un harpon, des turbines à jet et aussi plein d'autres choses que je vais utiliser pour dans ma vidéo troll. Donc c'est parti.